Tapangani presentation yathu ya tsiku la lero tikuyang'ana nkhani yaikulu imene tofuna timvesese nkhani ya mphatso ya uneneri. So tinapanga kale part ya mphatso ya uneneri, ndiye mu presentation yetu tifuna tiyang'ane mzimu wa chinenero. So tikhala tili ndi ine brother Symos. So mu phunziro lathu tifuna tione kuno mphatso ya uneneri kapena mzimu wa chinenero umagwira ntchito motani. Pamene tikuyamba tifuna tione pa Chipulumutso chapter 12 verse 17. Chipulumutso 12 verse yake ya 17. Chipulumutso 12 verse yake ya 17. verse 17. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ni chinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yace amene asunga malamulo a Mulungu nakhala ndi umboni wa Yesu. Okay, so tikaona mfundo imene ndi mfundo imene ikutiuza ife zakumapeto a nkhani. Tikaona Chipulumutso chapter 12 yonse kuyambira pa verse 1 masika nayi bwinobwino amakamba za mzimayi. Yeah. Mzimayi ameneyo akuchitira nkhondo ndi chani ndi chinjoka. Now pakupita pa nthawi mzimayi ameneyo tikuonana kuno akuoneka kuno wavala dzuwa wavunda yani mwezi mwapaziko. Mwezi kumene ikaoneka kale dzuwa kuwala kumira chiyero cha Yesu Kristu imene bwana chipamira yani chatsopano, right? Koma no pakuonesa chinjoka Chipulumutso 12 verse 9 za chinjoka ndani Satana. Yeah? Tikapita pa Efeso 5 verse 22 mpaka na Matthew tikuza ife no mkazi ndiye ndani mpingo, right? So pa Chipulumutso chapter 12 akamba za mbiri yonse ya mphamvu. Kuyambira nthawi zimene kuna ikaoneka kale mpaka na chipangano cha chatsopano. Koma no akuyamba nkhani kuna kuno mzimayi anali woyembekezera. Kuthandiza nawo kuno tikaona muno bwino anthu achipangano chakale amayembekezera Yesu Kristu abwera. Anthu onse a Mulungu amafuna kuno Yesu abadwe. Makamaka azimayi amayembekezera kuti azakhala mayi ake andani a Yesuyo. So ine ngati no chikhumbo cha mibado yonse ndizawo pages. Ndiye pakutha pa nthawi kuona no mwana amene anadani anabadwa achichitika njani. Akupeza nawo no mwana amene akutchedwa kuti no mbewu ya mzimayi akupita kumwamba. Atakwera kumwamba tikuona no kena kuno chinkhodo chachilumba imene tikubwera pa Chipulumutso 12 verse yani verse 17. So Chipulumutso 12 verse 17 tikuona nawo kuno pali magawo 4 pamenepo. Chipulumutso 12 verse 17 pali magawo angati 4. Gawo loyamba aonawo to akuatcha kuti no osala ajani ambewu yake. Okay? Osala ambewu yake. Mwanjirena mbewuyo ni ndani. Mutatewenga Galatians Galatia chapter 3 verse ya 16. Tumafuna di verse tikale ni moza. Galatia 3 verse ya 16. Galatia 3 verse 16. Verse 16 ana kuti ndipo malonjezano ananenedwa kwa Abrahamu ni mbewu yace nanena ndipo kwa zimbewu ngati kunena za okusana nena ndipo kwa zimbewu ngati kunena zambiri koma ngati kunena imodzi ndipo mbewu yako ndiye Kristu. So mbewu imene akuyikamba amene kuni nani? Yesu Kristu. Yesu Kristu. So akamakamba zonawo osala ambewu yake akamba zandani? Osala Yesu Kristu. Osala Yesu Kristu. Mbewu ndi Yesu. So osala ambewu yake. Tikaona mbewu ya mkazi yote tikubwerera mwamuno. Chipulumutso chapter 12. Chipulumutso chapter 12 verse 45. Minute. Chipulumutso chapter 12 verse 45. Verse 4. Ndipo mchira wake ukuza limodzi la magawo atatu a nyenyezi zakumwamba nuziponya pa dziko. Ndipo chinjoka chinayimirira pamaso pa mkazi akuti abale kuti akabala icho chilipire mwana wace. So, verse 5 aliya. Ndipo anabala mwana wamwamuna amene adaweruza mitundu yonse mtundu wachitsulo. Ndipo anakwatulidwa mwana wace amuke kwa Mulungu ndipo kumpando wa chifumu wace. So tikuona no nkhondo ikutchedwa pa anthu a Mulungu. Kumapeto nthawi. Koma no nkhondo imene sikuyambira nkhondo ikuyambira kunena Yesu wabadwa
akuthira siyani nkhondo chifukwa tino ali njokacho chayidikira tino mwana akamubada chimulikwire. Tikaona munthu mwino ndi Satana amene akugwira ntchito kuti mu chapter ya 12 amutcha ngati chinjoka cha mitu 7. Tikuona ndi Satana amene amagwira ntchito kudzera mwa Aroma kuti amuphe ndani? Amuphe Yesu. Atangobada Yesu anafuna kupha Yesu. Anaphetanso ndi Aroma. Ophunzira ake tikaona munthu mwino anasakira omini ndi Aroma kupita kumapeta nthawi pamene tubwa pa mu chapter 12 verse 17. So pa mu chapter 12 pali magulu 4. Oyamba akwatcha no osala ambewu yake. Mwanjira tikamakamba za mbewu tikamba za ndani? Za Yesu. So ndi osala ambewu yake yangazi uja amene tikamba za ndani? Za Yesu. So ngakhale Yesu ali kumwamba pali china chake cha Iye chimene chasala mwanda mwa anthu ake. Ndikhulupirira tiwonzanega. China akamba za otsala ndi kuti ndi china yake chatsala. So takamba pamenepo ndi akamba za otsala amene wakusunga malamulo andani a Mulungu chimene chikufunika kwambiri mapita nthawi. So tona malamulo amene ndi ati mu buku la yani achivumbulutso. Ndi akamba za osala amene ali Umboni wandani waYesu Khristu. So mfundo zimene zitikhala tikuziona imodzi. Soti ndi amene poyambira osala ambewu yake. Taona kuti mbewu ni nani? Yesu Khristu. Komana tikamakamba za osala kuti Bible ikamakamba za osala imakhala kamba zoti yani. Yesaya 1 verse 9. Yesaya 1 verse 9. Yesaya 1 verse 9. Akapanda Yehova makamu kutisira otsala ang'ono ndithu ife tikanakhala ngati Sodomu, ife tikadanga Gomora. Muona menepe anakambaso chimozimozi ya Roma 9 verse 27. Mafuna tuwenye chipangala ndi Yesu pano tuone otsala. So tikuona ndo adadakhale Mulungu sana ati sirefe otsala. Mwanjira ndikamakamba za otsala kuchipangano yakale Yesaya kufotoza ana anthu adakakhala Sodoma ndi Gomora. Mwanjira ina angakhale Israeli sana apanduko kapembedza mafano. Anthu kupembedza mafano chachikulu chimene chimatchuka kwambiri ndiye mchitidwe umenewo wakusora ndi Gomora kuti mufano wanalena kotsala ochepa amene anakhala kukhulupirira kwandani kwa Mulungu. Israeli sana akhale ngati Sodoma ndi yani ndi Gomora. Mwanjira Israeli sana zonongeka otsala ndi ono pali gulu ndi pamakhalano ena ake otsala. Mwanjira china iye chimene sinatani sichinawonongeke. Right? Roma 9 verse 27 ali verse 27. Yes. Ndipo Yesaya anafuwula za Israeli kuti ungakhale unyinji wa ana Israeli ukhala monga mchenga wa kunyanja chosalira ndicho chidzapulumuka. So ngakhale Israeli azuluka mutani otsala okhana amene angati adzapulumuka. Tikona omwe chapter 9 makamba zambiri za Israeli ndi 11. Wanokhanira kuno Paulo kukamba za ana Israeli kamba zino ngakhale kwa ambiri ndi ochepa amene atapulumuka. Ifana ambiri samakhulupirira ndani? Yesu Khristu. So tikamakamba za otsala tokamba za ena ake amene asala tikamakamba chipangano chakale. Pamene Paulo amene akukamba za otsala akuchilinga chimene chikuchitika ngati nkhani ya chipulumutso. Mukuona amene zikhalire? Yeah. So otsala amene Paulo amene akukamba mwanjira yachani ya chipulumutso. Okay? Tateni tionene menero. Yesaya 37 verse 1 mpaka 32. Yesaya 31 37 Yesaya 37 verse 31 mpaka 32. Amen. Yesaya 37 verse 31 mpaka 32. mpaka 32. Ndipo otsala amene opulumuka a nyumba ya Yuda adzaphuka mizu pansi nabala chipatso pamwamba. Pakuti mudzaoneka Yerusalemu otsala ndi opulumuka mu Yerusalemu. Otsala ndi opulumuka m'phiri la Ziyoni. Changu cha Yehova wa makamu chidzachita izi. So tipita sipa Yoeli chapter 2 verse 32. So Yoeli 2 verse 32. So kukamba za otsala akukamba zonena kuti no angakhale alakhale chigulu chonse cha Mulungu azakhale ochepa amene azapulumuka muchonongeko chikuvera okhulupirirawo amene akuchita chifuniro cha Mulungu. So Yoeli 2 verse 32 verse 32. Ndipo kuzachitika kuti aliyense azayitana pa dzina la Yehova adzapulumutsidwa. Pakuti m'phiri la Ziyoni ndi Yerusalemu mudzakhala chipulumutso monga Yehova anatero ndi mwa otsala amene Yehova adzawayitana. So akuti yense amene apitana pa dzina la Yehova adzapulumutsidwa. Komanso otsala amene Yehova
azawaitana. So ndikuthaona kuno tikamakamba za otsala tikamba za iwo amene akutenga chake chipulumutso amene akupulumutsidwa chake chiwonongeko. So tikamaona ikapita nthawi tikuona kuno chinjoka chimene chili Satana chikulimbana ndi otsala a mbewu yake. Tinoza tamba ndi mzimayi uja tikuyenda naye ndiye kuzera mwa mzimayi kuzera mwa anthu a Mulungu pakubadwa ndi mpulumutsi amene ndani Yesu. So otsala a mbewu yake Yesu tinoza mwanjira ndokamba za anthu amene ayende naye ali ndi Yesu kumapita nthawi azakhala kusakira ndi chake chinjoka. Mwanjira anthu amene akuyima njira pachoonadi mapita achani anthawi. Kuna Yesu anakamba zona kuno ifika nthawi nawo kuno muzadedwa ndi yani dziko lonse ifa ndani chaimira. So amene aja gulu limene kuchita kutolani osala likhula tinozinebe. So tikamakamba za otsala tikutha kuona kuti pamodyaso pano akamba za chipulumutso pamene pamodyaga akamba za Israeli akakhala asongolera ndicho ndibwera makhale naye kochepa amene amata amapulumuka. Okay, ndiye mafuna verse so no tikamakamba za otsala amene ndi otani tiwerenga mavesi awiri amene athandiza kuvesa ichi tipitirize. Hosea chapter 11 verse 1. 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 Pamene Israeli anali mwana ndinamkonda ndinayitana mwana wanga ali mu Igupto. So Mulungu akakamba zona kuno Israeli mwana mnada ndinamkonda tusamanje na mene mtondo ana Israeli anali muchepa unali achichembere ku Egypt. Mulungu anamusabuzira mandani mwa Mose. Tikona mwana Israeli amene akamba za mtondo ana Israeli ndikubereza kuma ena Yesu ya Yesu. Matthew chapter 2 verse 14-15. Matthew chapter 2 verse 14-15. Matthew chapter 2 verse 14-15. Verse 14-15. Verse 14 ndipo iye ananyamuka natenga kamwana ndi amake usiku nachoka kupita kwa Igupto nakhala kumeneko kufikira atamwalira Herode kuti chikachitike chonenedwa ndi Ambuye mwaneneri kuti ndinayitana mwana wanga atuluke mu Igupto. So tukuona nakuno amene atuluka mu Igupto timayaka ana Israeli koma amene atuluka ku Igupto unosumira kumene ndani Yesu Kristo. So Yesuyo ndi amene akutchedwa kuti ndi Israeli wathu ndikubereza. So Israeli wa Mulungu ndi ndani Yesu. Mtundu osankhidwa ukupezeka mwandani mwa Yesuyo mwanjira ndiponso amene akubadwa mwatsopano mwa Yesu Kristo ndikuti ndi otsala ndani ambewu yake ndikukhulupirira tiwozene. So tikamakamba za Yesu tikamba za otsala yani ambewu yake. So anthu amene ali ndi ndani ali ndi Yesu Kristo. Tikaona muno bwino Agalatia 3:16 ali bwanji. Agalatia 3:16 verse 16 akuti ya 10 Okay, ndipo malonjezano ananenedwa kwa Abrahamu ndi mbewu yace ndi kwa mbewu yace sananena ndipo kwa zimbewu ngati kunena zambiri komatu kunena imodzi ndipo kwa mbewu yako ndiye Khristu. So tikamaona pa Genesis 2 verse 17 mpaka 18 amakamba kuzera mwa iwe mbewu yako dziko lonse lapansi zadalitsika. Mbewu imene jaya amakamba za ndani za Yesu Kristo. Ndikukhulupirira tiwozene mukona kukamba za mzimayi amene ivumbulutsa kena mzimayi amene ubada ndani mbewu imene ali ndani Yesu mwane. So tikaona muno kwamba nthawi ya Israeli kusesereka kwapita nthawi even mu Edeni pajana uzano mbewu ya mkazi zaphwanya ndani njoka kamba za Have. So Have anabala Kaini amatenda ndamthuka wandani kwa Mulungu. Kaini amupha nda Abeli anabada Sera Mulungu anewasasa nyani munthu wina. So Adamu ni Have nokuba tinompulumutsi wabwera nthawi ndani nthawi yawo. So chinayi chikhumbokhumbo cha anthu osokhulupirira ina nthawi ya Adamu fika nthawi ya ndani
ya Yesu ije kuti akubadwa aliyense amafuna kuti Yesu abade munthawi yawo kuti apulumutse, right? So tikamakamba mbewuyo imene anthu amadikira ni nani? Yesu. So akambaza otsala ajani ambewu yake, osati otsala mkazi yeye. Muchizungu amakati the remnant of her seed, osati otsala amkazi yeye, otsala ajani ambewu yake. So Agalatiya 3:29 akuti yani Agalatiya 3:29 anakuti koma ngati muli a Khristu muli mbewu ya Abrahamu nyumba monga mwalonjezana. Yeah, so ifeyo ngati tili a Khristu ndife mbewu ya ndani? Ya Abrahamu. Kudzera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Mwanjinena tikabadwa Symos pano ndife mbewu ya ndani ya Abrahamu. Mwanjinena tikhala otsala ajani ambewu yake. Yesu ali kumwamba kumana ife ndife odani otsala ambewu yake. Mwanjinena tindi taelengana Agalatiya 4:6 ariyani. Okay, Agalatiya 4:6 Mameka 4 koma pokwanidwa nthawi Mulungu anatuma mwana wake obadwa ndi mkazi obadwa kumvera lamulo. Yeah, so mwana wake mbewu ikubadwa kudzera mwa ndani? Mwa mkazi. Mulungu akambira kuti mvumbuse anabadwa kudzera mwa mkazi. Titaona kuti mkazi ni Maria inde. Mwana ukaona chivumbulutso kamba za anthu osandani amungu. Yesu anabadwa pakati pa anthu osankhidwa amene ana Ayuda kuthude. Mwana udano muchiponyetso pano aliyense osankhidwa amene ali mwa ndani? Mwa Khristu. Nikona lino ngakhale Israeli wa chigulu chambiri ndo osala okha amene anadani adavumbulutsidwa. Right? So verse minute taiveka kawiri. Ma verse 6 aliya. Verse 6. Yeah. Okay, and then verse 6 na ilenge. Verse 6 aliya. Ndipo popeza muli ana a Mulungu. Yeah. Popeza muli ana, Mulungu anatumiza Mzimu wa mwana wake alowe mitima yathu wofula Aba Atate. So chimene Mulungu watipasa ife ni mzimu wa ndani? Wa Yesu Kristu. Wa Yesu Kristu. So ife tikulandira moyo wa ndani? Wa Yesu. Ndiye chimene akamati otsala mbewu yake akambaza iwo onse amene ali mzimu wa ndani? Wa Yesu Kristu. Mwanjinena anthu amene awa akubadwa mwa Yesu Kristu, moyo umene uli mwa iwo ndi moyo wa ndani? Wa Yesu Kristu. So mwanjinena lero imene ife tikumwira naso Mulungu kuti ni ndani? Atate wathu. So akambaza otsala mbewu yake akambaza iwo amene ali otani obadwa Symos amene ali ndani? Mzimu wa ndani? Wa Yesu Kristu. So tikamakamba otsala mbewu yake 1 tapeza ndo anthu okhawa amene ali obadwa Symos kumapita ajani anthu amene Satana akuzayimbana nawo kuti nkhondo itani ithe. So tikonza malalikena ndikhupa tino February tipanga Advent, right? Kumana mafuna tione uthenga wa ngelo woyamba umene utaonekwa mbiri nkhani imene ya otsala mbewu yake. Nkhani ibu mwatingolekezera humo mwanofuna utendekizeni akamba za iwo amene akusunga jani malamulo. Kodi malamulo amene ndi ati? So funso anaimba buku la Yohane ndani? Anaimba kala Yohane 1 mpaka na 3 ni ndani? Okay, anaimba buku la chivumbulutso ndani? Okay, so ngati Yohane akukamba za iwo amene asunga malamulo amene tingafunse kuti afukuze malamulo ndi ndani? Yohane. So tofuna ndipite kumabukuso ndani? Yohane. Ndipite Yohane amathandiza. Nikhuba zimezo zonke zogwirika. So tendioneni buku la Yohane kuti Yohane amakamba za malamulo amene amakamba chani. So tipite pa Yohane chapter 13. Now ndikufuna kufurokozera naso bwino. Yohane chapter 13 ndi Yohane nani wophunzira Yesu amene amakondedwa kwambiri. Iye analemba yonje. Yesu ndikubera makonda asimuna iyeyo akuti yes amandikondera kwambiri. Mwanjinenso akuiya amaforokoza zinthu imene iyeyo amazimanena. Kumene ndikuti Yesu amakonda onse. Zilinganali nendo la Mulungu mandikonda. Ndiyo zile amene Mulungu amakonda akulu. Andipese? Anyway, kumana nkhando no tikona mabuku 4 amene analembedwa yambira Marko, Mateyu, Luka Yohane na nena anafotokoza mbiri za Mungu wa ndani? Yesu Kristu. Luka anafotokoza mbiri za mbiri ya ndani? Yesu Kristu. Mulungu ali mu history. Wiyala kuti muno ndende kuti bwino. Mateyu anafotokoza za ufumu wa ndani wa Mulungu wa Yesu Kristu. Pamene Marko anafotokoza za Yesu Kristu Mulungu ali mu ufumu. So no Yesu Kristu pali ma factors 4. Yesu Mulungu ali mfumu, Mateyu Yesu Mulungu ali mwana wa munthu,
kujani ku Mariko ndeti kuna tuno Yesu mwanga munthu amene anakhale pa dziko linajani lapansi kuluka historical figure ndeti kunano kuno Yesu mwangati mwana wa Mulungu kapena ali ndi Mulungu. So tikona pa Yohane chapter 13 inali chali Maria sapa ya manisi nanya mgonere pa Yohane chapter 13 maina ya makamba za mgonere. Yohane chapter 14 akamba benkhanizi yomweyo. Yohane chapter 16 15 kana akamba benkhanizi yomkaka. Yohane chapter 16 akuyenda akupita kuti so tikaona nkhanizi zi Yohane chapter 13 amazikamba ali kuti mu chipinda cha pamwamba Yohane chapter 13 kuti kusambisana mabazi ndio zote. Yohane chapter 14 nkhani ya siku tani siku sita pa kali pa nkhani mwezi ya kwenda kupita mkifsema pa mafika Yohane chapter 17 wafika nao kuti mkifsema pajana maliza ngone napita mkifsema. So mabuku ambira mwamba anaja mkati kina kuida sanacho kwa mpeleka kina Yesu alikifsema na wakile unaona zimena na kamera pakati ya mabasi zinapangudi nyani before ndio Yohane mena lazima kalipona. So nkhani ndi Moses Yohane chapter 13 14 15 16 nkhani ndi Moses imene kuchitika pakati pa Yesu mukipenda cha pamwamba kuja ngonero ndi Yesu kukapezeka munyani mkifsema. So nkhani Moses so then tuonene mwenepa Yohane chapter 13 tuwerenge pa verse 34 verse 34 ndikupasani inu lamulo latsopano kuti mukondane wina ndi nzake monga ndakonda inu kuti inunso mukondane wina ndi nzake. Verse 35 so Yesu akamaza bula yani latsopano kumane tikapita chipangano chakale John 6:5 madiya uzikona Mulungu ndiya mphamvu yako yonse nzeru zako zonse ndi zina zonse tikona Levitika 19 verse 18 mukamba zina uzikonda nzako mene uzikondera bwanji iwe mene. So tikaona mwana verse ikhala bwanji latsopano koma Yesu akamba no ndikupasani lamulo aja latsopano ndikupita nozenere tenda beze ndawo ya verse 35 mwaiti azazindikira onse kuti muli akuphunziranga ngati muli nacho chikondano wina ndi nzake. So mwanjingana sign yokuti ifeyo ndi ophunzira da Yesu tukunda ndana ndi yani nzake one pa verse 34 lamulo latsopano tikunda wina ndi yani nzake kuzimene zitheka bwanji now inenda kuzani kuna do uyendi ndani nthawuzera mwe mupase masi mupase bread zisabuti kuona ndikulamula kuti pankoneni balano amene ali ndani wanu ndizovuta kwambiri chifukwa chani chibadele yathu yachani cha uchimo wanjena Yesu akufotokoza zifara kufuna akuikise chinthu chino tikapita kuti Yohane chapter 14 akamba ziyani za nkhosi mwana kane kuti lamulo limene litheke akamba za nkhosi teteni Yohane chapter 14 verse ya 15 alijana verse 15 ngati mukonda ine sungani malamulo anga ndikuzize ndofusa ino yoti tizikondana wina ndi nzake mwe fuankani ndi ngati imos ni ngani imos aka ngati mukonda musunga nyani malamulo anga pajamana no iyi ndi chizito no inyende nda ndinophunzira anga so kena akakamba zoti nyani tenga verse 16 again ndipo ine ndizapempha Atate ndipo adzakupatsani nkhoswe ina kuti akhale ndi inu kwa nthawi zonse. Mwanjira ina kuti anthu azikwanisa suna ngati basajani nkhoswe ina kuti zikhale nawo nthawi zonse. Then verse 17 ndiye mzimu wachoonadi amene dziko lapansi silingathe kumulandira pakuti silimuona iye kapena kumuzindikira iye. Inu mumuzindikira iye chifukwa akhala ndi inu nadzakhala mwa inu. So tikangoti nkhoswe ina muona amene ndi wina waida nawo mbele mabalikazi akamba za nkhoswe ina mwana wa verse 17 akamba inde mzimu ajali wachoonadi. Verse 6 anatoza fori ya Yesu kuti Yohane chapter 14 ine ndine njira ine ndine chani choonadi ndi chani ndi moyo. So machitenda Yesu ngati yali choonadi njira ndi moyo. Mzimu wake dado kazi mwanda mzimu wake pale ndiye chani choonadi icho. So akamba zino iye apereka yani mzimu wake. So akapereka mzimu wake mwana ndatuwa akhala ndi chikondi chake chifukwa pajaya kuti iye ndiye choonadi njira ndi chani ndi moyo. Mwanjitenda tikandira mzimu wake na mzimu wa Yesu yeti ndeti kwa simu wandani wa Yesu uja ndeti iliso ni njira yopita kwa ndani kwa Atate. Palibe njira ina so kwa Atate. Bebe so moyo wina kwa Atate.
besi chona ndichina kwandani Kwandani. ndi Yesu yekha. So Yesu akamba zona kuno ati nkhosa imene ine mukumuziwa chifukwa takhala ndi nani ndi amakhala ndi Yesu ndi anthu ophunzira ndi yes komana amene amazakhala mwayo ngati mzimu ndina ndi nani ndi Yesu uyo bese iti amakamba kuti chani sindizakusiyani inu mukhala namasiye ndidza kwa inu. I will not leave you comfortless, I will come to you. Mwenjana Yesu sasiya amasiye iye ndamene akubwera. so lamulo limene lili ndona kuno aliyense atani akonda nina ndi chani zitheka bwanji siningalamula munthu ina akakondera mzake. Aroma 5:5 kodi chimachitika chani munthu kamayandira mzimu. Aroma 5:5 anjani ndipo chiyembekezo sichitiyisa manyazi chifukwa chikondi cha Mulungu chinatsanulidwa m'mitima yathu mwa Mzimu Woyera amene wapatsidwa kwa ife. So tikati Mzimu Woyera tikati moyo umene Yesu pamtanda akumukhomana nani atati mwatati maono yonge anthu analiya atati mwatati pamtanda kwampepeya maiwa anatino atati akhuphe nani asaza zimene akuchita. Stefano kwati akumugenda akumwalira nani atati akhuphe nani asaza zimene akuchita. Zimene zizoganiza teyo ungakupanga yo kuchita yakulamula aona munthu akukupha zisatheka koma ngati uli mzimu wake amwene umamva chisoni kanthu akundipha zona ifa ya Mulungu ambuye tangu akhulupirira nanthu saza zimene akuchita. Chifukwa munthu apena ngadali na amwene ineyo ndimono ngopeka chisazi ichi ine mwenda azibalana kuti no sapemphere mwenda azibalana mitundu yosiyanasiyana macheza nawo basi kwambiri kuona zimakhala bwanji mu church muja kungosemphana kachiphunzitso kamuzi abale mayembeza nawo pamuzi kungosemphana kachiphunzitso pang'ono chimachitika chani mumasanduka adani enieni adani achodabwisa kuti chidani ichiso chiyambiraso pati kuona meneyo. So zimene zizichitika chifana kuti anthu alibe chani alibe mzimu. Alright, so taona ndithu unena kuti nkhani yeniyeni ya lamulo imene amayikamba Yesu taona kuti nkhani imene Yesu amayikamba azilamulo nkhani yakuti chani uzikonda mzako moyo wazikonda ndani amakonza moyo watsopano umene moyo umenewo munali moyo wandani waye mwini. So iye anayinjira chiona ndi moyo kuti pasa moyo umenewo ife tikakhala ndi moyo umene anakhala ndikhulupirira tiwazanega andi ngakhalenso Yohana anakambaso makalata ake 1 Yohana chapter 3 verse 22 anakambaso lamulo imene kwambiri. So Yohana sanati siye ife verse 22 ndipo chimene chilichonse tipempha tilandira kwa iye chifukwa tisunga malamulo ake ndipo tichita zokondweretsa pamaso pake. So tikaona mno bwino Yohana chapter 14 anakambaso tikati Yesu anakamba ukafunsa ina Yesu mzinanga zara nzakupasani kina anakamba ngati musunga mulokondera kusunga chani. So Yohana akuforozaso ngati chikuti ambaso kwambiri. So kamba tikapanga zokondweretsa pamaso pake ndikusunga malamulo ake ife ndoli titani chose tipempha atitani atipasa. Verse 23 ndipo lamulo lake ndi ili kuti tikhulupirire dzina la mwana wake Yesu Khristu ndi kukondana wina ndi zake monga anatilamulira. So lamulo lake ndilo tizikondana ndi zake momwe ayitanitsira yona tikakhulupirira pandani pa Yesu Khristu. Sizingatheka kuti ife tikakhala ndokondana ngati sitikhulupirira pandani pa Yesu Khristu. Angakhale Yesu anakamba mwayi anthu azazoti ine ndani azikuphunzira anga. So ngati unaphunzira Yesu ndati umakhona ndani Yesu ndi ananalo mukaziwika kuti unaphunzira anga ngati mutani mukondana ndi zake. Kodi Yohana akomba lamulo ndi mukakhulupirira pandani pa Yesu ndi kukondana wina ndi chani ndi zake. So Yesu akamba Yohana atenga mawu Yesu aja ndikuona mbasolo munjira ina koma zikumveka so kwambiri. 10 verse 24 verse 24 ndipo munthu amene asunga malamulo ake akhala mwa iye iye mwa munthu ndipo mmene tizazindikira kuti akhala mwa ife kuchokera kwa Mzimu amene anatipatsa. Mubona menebe so kuzera mwa Mzimu amene anatipatsa ndi moyo wandani wa Yesu. So malamulo amene anthu akusunga ndi ati osalambira akasunga malamulo ake ati achikondi koma chikondi chichokera pati
Mzimu inadani Pati. basi asanalire mzimu akukhulupirira madani kwa Yesu Kristo. So ndi gulu la anthu kumapita anthu amene akukhulupirira bendani Yesu Kristo. Chifukwa tuno akukhulupirira Yesu Kristo malamulo a Mulungu iwo akuwasula. Akuchita zonse zokondweretsa pamaso pa ndani pa Mulungu. Mwanjitana si anthu amene akuchimwa, si anthu amene akupanga chigololo, si anthu amene akupanga zonyansa za dziko lapansi. Anthu alekana ndi dziko likuona Satana akulimbana ndani ndi gulu la anthu amene wawanda, anthu amene moyo wawo ndi moyo wa ndani wa Yesu Kristo. Palibenso moyo wina wolungama woposa ndani wa Yesu Kristo. Ndi chiyero chonse cha tunthu sakupanga moyo wachisalala. Moyo uli mwayo ndi moyo wa mwana wa Mulungu. So akuruza ife chinthu chimenechi chawerengani pa tipitirize pamwepo. Now tikamagamba za tibwereni mu chapter 12 verse and tiwerenge za umboni wa Yesu Kristo. So taona kuno malamulo omposa abale ake ndi amene abada simasukano andi azimu ake. Malamulo amene akusunga akukonda wina ndi mnzake. Ni moyo umene. So tione za umboni wa ndani wa Yesu. Chimoso 12 verse and tikuwerenga sibwino. Ndipo chinjoka chinabwera ndi mkazi nichichoka kunga kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yake amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu Kristo. So anthu amene ayese ndi umboni wa ndani wa Yesu Kristo. Kodi umboni wa Yesu Kristo ndiye chani? Chimoso 19 verse 10 imakufotokoza kuti Chivumbulutso 19 verse 10 akuti ndipo ndinagwa pa mapazi ake kumulambira iye. Ndipo ananena ndi ine, tapenya usatero, ine ndine kapolo nzako ndi mnzawo wa abale ako akukhala nawo umboni wa Yesu. Lambira Mulungu pakuti umboni wa Yesu Kristo ndiwo mzimu wa chinenero. So mapita nthawi gulu la Kristo lomaliza pa dziko lapansi lidzakhalanso ndi mzimu wa chinenero. Mzimu wa chinenero ndiwo umboni wa ndani wa Yesu Kristo. Koma ngeroyo pomuwuza kuti usandilambire ndani ine ndiwe ndife akapolo pangati pamodzi 1. Komanso ndine kapolo pamodzi ndiwe ndi ndani ndi abale ako. So abale ako ndiye adziwa amene ali ndi umboni kapena ali ndi mzimu wa chinenero. So verse imene mitafotokoza ngero anafotokoza kuti usandilambire chifukwa chira ndine kapolo pamodzi ndiwe ndi abale ako, right? Tendonena abale ako ndi amene ali ndi umboni wa ndani wa Yesu ndukhala na mzimu wa chinenero. Amene ali ndi umboni wa Yesu ndukhala ndi mzimu wa chinenero yake. Chivumbulutso 22 verse 9. Chivumbulutso chapter 22 verse 8. Ndipo ine Yohane ndine wakumva verse 8. Chivumbulutso 22 verse 8. Ndipo ine Yohane ndine wakumva ndi wakupenya izi. Ndipo mmene ndinamva ndikupenya ndinagwa pansi kumulambira pa mapazi angelo wakundionetsa izo. So tikuona kuti zimene Yohane anaona zazikulu kwambiri. Tikhala nthawi posachedwa kuti iwona Daniel chapter 1 mpaka chapter 2. Tuna kubuka video zimene anaona Yohane zazikulu sali masewera. Zinthu zazikulu zodina ani amafuna rana aona masana rana. Ndi Yohane akaona zodino zodabisomba bafura amafuna no zamutsa amafuna ame kulambira ngera amene akona amazira amusarani musambirambire ine verse 9 verse 9. Ndipo ananena kwa ine, tapenya usachite ndine kapolo nzako ndi mnzawo wa abale ake ako aneneri. Ndipo wa iwo akusunga mawu a buku ili lambira Mulungu. So akapolo ndi abale ako ndi ndani? Aneneri. Ona nkanije? So akapolo ndi abale ako ndi ndani? Aneneri acha. Mwanjira ina tikalenga Chivumbulutso 19 verse 10 ndikuwerenganso Chivumbulutso 22 verse 8. Tikuona no ngero 19 verse 10 Chivumbulutso 19 akamba zino ine ndine akapolo zako ndi abale ako amene akhala ndi umboni wa ndani wa Yesu umene mzimu wa chinenero. So ngero kumufotokozera Yohane kachiwiri akuonesa tino abale ako komanso akapolo anzake ndiye ndani aneneri aja. So abale anzake amene amakamba ndi ndani aneneri. Mwanjira ina kumapita nthawi movement imaliza tingeona mobili izakhala ya ku land amene Mulungu azatha kuwatani wayankhula azakhala ndi mphatso yachani ya uneneri. Ndikhulupirira ndi mozanero mwanjira the gift of prophecy mphatso ya uneneri izakhala pakati pa anthu amene
ali ndi mzimu ajani wa Yesu Kristo. Komanso sizoti zinayi mwapita zizakhala mwapita nthawi kokha tuzani mbona batete ni mwapita ajani nthawi. Niwafuna tipite kwa Korinto pena makamba za umbonisho wa ndani wa Yesu Kristo. Taweze ndivesi yeah 10 aliya akuti monga umboni 1:6 monga umboni wa Kristo unakhazikika mwa inu. So tikona bwino akuti monga umboni wa Yesu Kristo unakhazikika mwa inu. Verse 7 aliya verse 7 kotero kuti sichikusowani inu chaufulu chilichonse pakulindira inu vumbulutso la Ambuye wathu Yesu Kristo. So sizimasoweka mphatso ineyo isikana gift mphatso za mzimu sizimasoweka pakati pano. So pokamba za Korinto amene anali Kristo okhulupirira pala kotono mwaino mbona Yesu Kristo unasinzizira sumandani mwaino andeleona bwino makata amene Paulo anayimba kwa Korinto tawerenga tikamakamba za aneneri ndi malilime tonatuno mphatso yawo inali pakati padani pa ophunzira amene akwa Korinto nikhulira tiwonere now tikuona ana kuno mphatso yawo imene akuti izakhala kwa aneneri mwanjena sino kumozi yani wakamba za aneneri mu the last gula otsizira lana la Kristo. Kodi ni before jana Mungu tinaona kale mu part 1 minute mwana za mzimu wa dini right kuona tuone wewe but tuneni nime chapter 11 verse 24 kingo simbira church diga nime chapter 11 verse ya 24 mpaka 25 inaibon time ne Mose anasalihira mwanga ati nini ndiye fadno usogoli mafika tuno pakasi gosera siana muungana za Mose kusanka kodi abele kwa ndani ndia zose nime chapter 11 verse 24 verse 24 ndipo Mose anatuluka nauza anthu mawu a Yehova nasonkhanitsa akulu anthu 70 nawayimika pozungulira pa chihema. So nalenga anthu angati 70 verse 25 ndipo Yehova anatsika mtambo nanena naye natenga mzimu uli pa iye nawuyika pa akulu 70 ndipo kunali kuti kukhala mzimu pa iwowa ananenera koma osabwerezanso. So anthu amene awa 70 Mulungu anatenga mzimu inali pa Mose ndikulenga sumanda bana amene ndiye pada anasemera 7 awiri sanayi pa chihema awiri anayi mkampu kuchigona ndiye awiri ajanamba sodani kunenera ngikhala muti kuchigona lero ina nganathama kupita kwa Mose ino anthu ara wanenera kumala kuti ali uku ndiye shapona ta Mose munduze ndikana ndikalesi eka verse 20 aliya verse 28 ndipo Yoswa mwana wa Nuni mtumiki wa Mose kuyambira ubwana wake ananena nati Mose mfumu yanga aletse. Koma Mose anati kwa iye kodi uchita nsanje nawo chifukwa cha ine bwenzi anthu onse a Yehova atakhala neneri bwenzi Yehova atawayikira mzimu wake. Ndiwo amenene sari bwenzi kusarakhala jani aneneri bwenzi Yehova arabaseyo jani mzimu wake. Tikuona amenene so tikuona na kuno Mulungu akufunisisa na kuno anumizane bindani ndi anthu so gulu anthu amene likuchita kuno otsala mbele yake imene likubwera kumapiteni na anthu ingezakhala sidiphasa jani yaunini bazakhala aneneri pakati pa chifano angaso mzimu akanda pamwe tikuona muno bwino panali uluso menona kamene ndi Yoeli chapter 2 verse 28 koma tingopita ikwanisira wakajani pa ulosio ndete tuone Yoeli kati tuone ka Yoeli palishina Yoeli sana kama umepeta nadhani anakamba so Yoeli chapter 2 Yoeli chapter 2 verse ya 28 Yoeli 2 verse 28 akuti verse 28 ndipo kudzachitika mtsogolo mwake ndidzasanulira mzimu wanga pa anthu onse ndi ana anu aamuna ndi akazi adzanenera akulu ndi anu
akulu anu adzalota maloto, anyamata anu adzaona masomphenya. So ari kuzakhala yani mzimu wake uzosonera bandani pa tose, right? Tembezeni ndariya verse 29. Ndipo akapolo ndi adzakazi omwe ndidzasanulira mzimu wanga masiku awo. Masiku amene tikuonera verse 32. Verse 32. Ndipo kudzachitika kuti aliyense adzayitana pa dzina la Yehova adzapulumutsidwa. Pakuti m'phiri la Ziyoni ndi Yerusalemu mudzakhala chipulumutso monga Yehova anatero. Ndi mwana wotsala amene Yehova adzawayitana. So tikana pa chapter 12 verse 1 makambazira Zotsala mbewu yake. Tikawerenga chimbutso 14 verse 1 makambazira amene ayima pa phiri lali la Ziyoni. So tikana kuna mwina amene ayima pa phiri la Ziyoni chimbutso 14 verse 1 ndi amene akuchita osati. Chimbutso 12 verse 1 ndi gulu ngati limodzi, right? So tendonene kukwanirisira kwa ilo siku osati kukwanisira kwathunthu kana zimene zimene soma kudali ani anthawi, right? Machitidwe chapter 2 verse 16 aliya. Machitidwe 2 verse 16. Verse 16. Akuna kuti koma ichi ndi chimene chinanenedwa ndi mneneri Yoweli. Ndipo kudzali masiku otsiriza amene Mulungu ndidzathira cha mzimu wanga pa thupi lililonse, ndipo ana amuna ndi akazi adzanenera, ndipo anyamata anu adzaona masomphenya ndi akulu anu adzaona maloto. So uyu ndi ndani? Petro mbankhani. Akufuza no kudzali masiku odani otsiriza. Yoweli sanakapeza masiku odani otsiriza. Koma Petro akwenzera masiku odani mwanjira chitiji likasoma masiku odani otsiriza atwana. Ngamba verse 32 ya. Verse 32 akuti Yesu amene Mulungu anamuukitsa zaidi tili ndi umboni ife. Potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anasanulira ichi chimene inu mupenya ndi mumva. So tikuona no Yesu Kristu abalandira lonjezano la Mzimu Woyera. Tikaona amene zinakhalira ndi Mose amene anazozedwa ndi Mzimu wa Mulungu. Anazozedwa Mose uzuzo ngene Mose bila kwa anthu ngati 70. Tikaona kuti muno Mose ananga chithunzi yanda cha Yesu Kristu. Tikuona ndi Yesu amene anakadzoka pasati kudyesa tchimo lokhani moyo wambiri. Atamaliza ndikwanisa chilungamo chonse akweranso kuti kumwamba after imfa yake. Akwera kumwamba kumene akutani akuzozedwa. Chilenga kuti no iye azithawiritsa none ife yani moyo wake. Tikuona meneka. So pamene akusanira moyo wake tiwanda chiyero chake chonse. Komanso kuposa amene tiwanda madalitso onse mzakumwamba. Iri tento nene meneka. Efeso chapter 4 verse 10. Efeso 4 verse 10 ya tena. Efeso 4 verse 10. Verse 10. Iye wotsikayo ndiye yemwenso anakwera kupitiratu miyamba yonse kuti adzaze zinthu zonse. So tikuona Yeremiya chapter 23 24 makamba ndikudine ndi Mulungu amene ndili kutali simuone fupi ine ndi Yehova amene ndidzala zonse mwanena Yehova ndi amene akudzala zonse zera mwanya mzimu. So Yesu amene anabwera dziko lapasi sadakakhala wodzala zonse fano anatenga ya munthu umene akera kumwamba unapemphera na Ambuye mundilemekezeni ndiyo no kumene mwatino ndi sasano ya mzimu wanga. So ndikamanga mza mzimu wa Mulungu kamba zaja zamu ya Mulungu. So Mulungu amuzuza Yesu ndi ulemera naye nawo dzoka basala da isana kai. Chengoro mu umene akati kuti dani ndingere basake muyo gonjeso mwa Yesu umene anakonza baba ukristo ndani umoza divonse. So amene anatsika na amene sadani anabwera kena abaudya nteni verse 11 yeah. Ndipo iye anawapasa ena kuti akhale atumwi akubasandana Yesu Kristo. Yesu akubasa zera maya mzimu wake. Yes, tena ndi ena aneneri, ndi ena alaliki, ndi ena abusa, ndi ena aphunzitsi kuti so osewa aneneri abusa. So abamba kutchula mphaso imene akuyitchula ekuwambiri ndi amene yambira atumwi kena kutibona atumwi amakhanga kumajani missionaries. Atumwi alingati missionary tikaona buli Paul analingati tumi kwanda kwa anthu achimbunzi. Ndiye tikaona ntchito imene mtumiki wawo anagwira inali yolowa kumalo amene Khristu sinadani sizinafika.
tikaonanso ngakhale atumwi ena analowa kwa Ayuda amene anakana chani Chikhristu. Khristu naye sanafike panda kwa Ayuda. So kupita kumalo kumene kulibepo Chikhristu iwe ndete ndani apostle kapena kuti missionary. Lero timati missionary. Kumanda ndikona ntchito ya missionary imafanana ndi nani ndi apostle. Fanana apostle akalowa kumalo nditino akayesana kuno akhazikise ndondomeko za Chikhristu kuno aphajana nani Yesu Khristu. Ndota azoza ena akhale ngati azisogolera amene. Ndota unesana aphunzitsa anthu achachoonadi. So atanapasa ena akakhale majani ena kuti akhale ma apostles ena akhale aneneri akupereka zimene zindani. Yes, arawere ena akhale oda ma evangelist or mavangeli ena akhale sonyani azibusa ena akhale aziphunzitsa. Zisize ndi mphatso zimene Yesu akunani akupereka. Right? Verse 12 kuti akonze oyera mtima kuntchito ya utumiki kumangirira thupi lonse la Khristu. So mphatso zonsezi zoti zingamangire tonse pamodzi mu ntchito ya utumiki. Verse 13 kufikira ife tonse tikafikira ku umodzi wa chikhulupiriro ndi chizindikiro cha mwana wa Mulungu kwa munthu wangwiro ku muyeso wa msinkhu wa chidzalo cha Khristu. So mphatso zikugwirira kuti mpaka tikafika lero pa chidzalo pa umodzi wa chikhulupiriro. Pamenepo mphatso zonsezi panopa tikaona mphatso ya uneneri imene magwiritsidwa ntchito imachita kusiyana ndi zimene zinalibwira amene zimachita kudabwitsa. Kuna kuno ari munthu mneneri ndati akutenga incident atisangenga pastor ataenga kwenye munthu. Tikaona pali nkhuni akamati Bishop Nathaniel anyways akuti akukwera horse ndeti wakulire right. So anthu amene amatengera aneneri tikaona baba awatchula bwinobwino mphatso ya apostle mphatso ya missionary mphatso ya mneneri mvangeli mbusa mphunzitsi. Anthu osewa akuwatchula nano ndi mphatso zimene zili ndi anthu kuti anthu amene wawa kuti ndete ali pamwamba kwambiri pa aliyense. Chifukwa tikawerenga Paulo anakupati mwamvera amene anayikidwa ngati kuti ma elders ane komano tikaona bwinobwino nkhani ili apa ndinawo tino anthu awa akugwira ntchito imodzi kuti anthu osewa kufikira atafika pachani pachidzalo chachikhulupiriro. Mwanjirena panopa tikaona anthu ambiri ali man of God locate pano mwanjirena iwo ali moyo musanga mpini kwa iwo kandi moka akazerekwa ndani kwa nini right. So akuti anthu amene awa aphunzitsa kubwera pakuti chani aphunzitsa mafunza aphunzitsa chonadi akabwera pamalo aphunzitsa chonadi anthu akamuzenda Mulungu right. Komano ngati ndikufika pamalo ndikuphunzitsa chonadi komano anthu aja nthawi zonse angodalira ineyo kuti ndaphunzitse angodalira ineyo ndaphunzitse ndiyoti mphatso sikugwira ntchito imene Mulungu analinga right. Tikaona kuti anthu onse angodalira pambusa abusa tizanalisa iye kuti akamaganiza munthu akuganiza chani right. Mbusa ndinkanena kuti munthu aphunzitsa mwana mbusa ali ngati sogoleri ali ngati elder amene akwatenga anthu osaja kuchira pangati pamodzi nkhani za mabanja akwatenga anthu ajaonetsa pa Yesu Khristu achinyamata kuti akule bwino waphunzitsa ndi anthu ajaongoke azima amene amasi mbusa amene akukhala ngati sakuphunzitsa kuona tenga aziphunzitsa ndikuwayika anthu aja pamodzi kuti azimuona nani Yesu Khristu. That's the job ya pastor. Ndipo ni maevangeli ndi kuti akupita kumaona anthu akhazikike munyani muchionani uona mene. So pali mphatso zosiyana zikugwira komano mphatso zonsezi zikugwira anthu akhazikike munyani muchionani ngati zimene zonse zikuchitika ndi mphatso zikugwira amene Mulungu anayikira. Talenga namba verse Ephesians chapter 4 yomwe verse 14. Ephesians 4 verse 14 mpaka 15 amakamba chinthu china chimene chifuna verses. Ephesians 4 verse 14 kuti tisakhalenso makanga mwanjirena
mphasozi zikuchitika pakati pa gulu anthu amene ali chani makanda, Yeah. right? And tikaona kumapita nthawi kuli chinyengo chopsa, na chifukwa kuli chinyengo chopsa mungafunika ikenso mphatso zake pakati pa ndani pa anthu ake kuti uzakhala magulu anthu awiri osiyana, right? Tiyeni tisachite makanda, yeah. Ogwedezeka natengeka ndi mphepo yonse yachiphunzitso ndi tsenga la anthu ndi kuchenjera kukatsata chinyengo chakusocheretsa. Verse 15. Koma ndi kuchita zoona mwachikondi tikakule mzinthu zonse kufikira iye amene ali mutu ndiye Khristu. Mapano ameneka ari kufikira kwa iye amene ali mutu, iye ndiye ndani? Khristu. Yesu Khristu. Kana bwino muna Yesu Khristu amakhala mtsogoleri pakati pa ophunzira. Manje tana anthu amene alandira mphatso zimenezi ndino akwanise kuwatenga anthu amene ali pasokwayo awakuze chikhulupiriro chawo kuti akakhale mmodzi wa nani? Ndi Khristu. Ndithaonena choti first time tikukumana naye chakayathe tikukumana naye ndikuphunzitsa righteousness by faith. Osati chakayathe naye chakachinali 2 years ago. Naye 2 years. 2022. Kono vata amene timakumana inaena uno kulunga pisina wachi kuzungumza mzamo mgwine. Zamati kono mafuza akusaidia ndalada. Anyways, bado nakwanisa na uno kuphunzitsa mwachitanga chiphunzitso chichi. Panopa madalira so ineyo kuti ndizophunzitsa. Of course ndani matakungofusa musimadalira kuti mawerenga. Pano mwafika potino kodi ne ndifika kuno ndikuphunzitsa ndikuzilenga kuti ndikuzilenga kuno ndikuwerenga Bible mamuso kuzina ndi nyani zimwe inonso muziga chimene uno naso ngamoyerenga muso kuzina ndi nyani zimwe so sosi yatu ni nani? Ndi Yesu Kristu amene ameleka mphaso ya kuphunzitsa imene Mulungu andipasa ndiye mweso akupasa maneno mulipazana mwena antina samazi kumapanga edit I think almost everything tinapanga as a channel, right? Kumano mphaso imene yokuti ikhalepo nangu zama Tyson is bad, okay? Tatapanga ni software bad. Ineno nguzapa ngomo tapanga de no now muli mphaso zimezo. Ndibesane. So nzona kuno ali safika azikula kumezo ndani wa Yesu Kristu. Chimene awamba Paulo ndimezo. Panopa ndakano ineyo kunaka kufuna ine ndi busy. Akutapita. Sibakhaso sana kwa uthenga aso yani. Kuti no tose takula muyezo wandani wa Yesu Kristu. Ndipo tikhabe tikukula chifate kuti ndikhuluma ndani mwaye. Tete believe Aheberi. Paulo anakhumula ndi Aheberi. Aheberi chapter 6. Aheberi chapter 6 verse. Mafuna ona kuno timerenge zimene Paulo analanda okuzana ndi anthu amene wawa. Aheberi chapter 6. Okay, Aheberi chapter 6. Verse 1. Andimanje. Aheberi chapter 6 verse 1. Mwaiji olekana nawo mawu njambiri na Kristo tipitirire kutsata ukulu msinkhu osayikanso maziko akutembenuka mtima kusiyana nazo ntchito zakufa. Verse 2. Achiphunzitso cha ubatizo akuyika manja akuka kwa akufa ndi achiweruzo chosatha ndipo ichi tidzachita akatero Mulungu. Verse 4. So Paulo zimene akwaza zotani pali zinthu zina zimene zili zotani ndizonena kuti no. So kani ngijenga chapter 5 to chapter 5 mwanzo na kwabu nkani zini ma foundation Mkristo inali yese akufunga Kristo atawenga mabuku 4 Mariko, Mateo, Luka, Yohana. Awerenge mabuku amene ali kwa verses sifanano ziphunzitsa ndani za Yesu Kristo. Awerenga mabuku amene akamali kuzana Mulungu azimuzana Mulungu kudzera mu chidziwitso choti Yesu ndiye mwana ndani. Okay, so Paulo akugamba zonena kuti anthu amene awa pali ma foundations abwino amene anapita Luka, Yohana, Mateo, Marko. Umaona mu Yesu Kristu umaona amene anapakira kupesa za chikondisa ndani cha Mulungu koposa pamene bobo pachitira imene fiyati kesi chinena kuti
Paulo kufotokoza kuti pali zimene ma foundation athu tifeti kwere machoka pa foundation mapita muzama kulumizana ndani ndi Mulungu. Anakamba zimene pa Aheberi chapter 5 verse 11. Verse 7. Za iye tili nawo mawu ambiri kuwanena, ndipo ndiwo tilaka kuwatanthauzira popeza mwagontha makutu. So akuti nzambiri zimene pa mafunuzi mwana mpando gontha jani makutu. So Paulo why Paulo akuyankha jani tewe beza ndawo pakuti mukakhale mwayenera kukhala aphunzitsi chifukwa cha nyengoyi muli nako kusowa kuti wina aphunzitse inu zoyamba chiyambidwe cha maneno a Mulungu, ndipo mukhala onga ofuna mkaka osati chakudya chotafuna. So anthuwa alipadhaira akhale aphunzitsi cha nyengoyi mwanjirena munthu amene wabada Symos pano amakhala ngati timakani ndekakhanda kamathaku tengedwa ndi mphepo ina iliyonse zimakamba Paulo zija kona mana ulino tonse pamene talandira mphaso zimene zomangirira chani sizoti mphaso zoti iwe ukhenga lika Mulungu pakati pa anthu iya ndikumangirira anthu onse kwa ndani kwa Mulungu one ndi anthu aja akufunika mphaso iyo ntchito yake ndiyoti chani mphaso ndati ntchito yake ndiyoti anthu aja akakuleso pa chidzalo cha chikhulupiriro mwa ndani mwa Yesu Khristu zikachitire zimene mphaso yadani yagwira ndiyoti ngati munthu ali mphunzitsi pakati pawo waphunzitsa pakati pawo ndifika kuti anthu amba kulandira chiphunzitso ndikimvesesa nditiyewo chatha kupatuka ndikuyambanso kupezanso ena kuti aphunzitsi Paulo zimene wakamba zimene kodi kuti akwako ineyo nthawi yoti nyengoyi mwachitena pa nthawi imene anakhala namba mafunika pakhala anthu ena atha kutani atha kuphunzitsa kuti uzitha kuchita zonsezi ukungochita mwa iwe wekha ayi kulandira kwa ndani kwa Yesu Khristu ndimene wapereka mphaso zonsezi. So Paulo akuzera munthu ineyo ayi pali zina pano mungofunika chani mkaka nawo tikaona Petro anakamba zino mkaka ndiye mawanda na Mulungu. So anthu akufunika aphunzitsidwe Yesu. So tikamakamba za chakudya paja Yesu anazo tino mudye chani mwazi ndija tubiyane. So kudya mwazi tubiyane mwachitena kulandira mwa Yesu Khristu ndikukhazikika mmoyo wake mende chakudya choti. So kumano mkaka ndete ungupasida chani mawu a Mulungu. So anthu amangofunika azingophunzitsidwabe komatu iwo kuti akadye chakudya cholimba kuti akakumane ndi Yesu pawokha kuti akamvese zinthu zichisamata samachita. So chimene ndimene Paulo amatani amazunzula mwachitena Paulo akupanga tako mphaso imodzi chani yachiphunzitso tendipeze ndali ya verse 13. Pakuti yense wakudya mkaka alibe chizolowezi cha mawu achilungamo pakuti alikhanda. So amene awazuzira mkaka awazuzira mawu ngophunzitsidwa ine madabwe fayina kuti no ine ndikakhala ndi pamala usually ndimakhala ndikapali so ngamene ali conference in Canada anthu akama fotokoza pamapekene mfundo adera sunga umazati memory yanga sunga mubwini yonse so ndizati wapanga record 1000 last 5 mabe ndimakhala ndi note ndi malemba kinaba mfundo nayo ndikakhazikika ndimabwira so kadani ukawerenga ndikavesesa kuti Mulungu amati chani wandipezana pamene Mulungu amamba kukuphunzitsa iweyo musuku mwana antena zimangowa uku utuluka uku uthoza bweraso ndi phunziro lomwero azada waso chimozimozi kwanya sanafike pachidzalo cha chilungamo mawu achiye sanafika pomuzi wa Yesu pawokha pomuzi wa kunabo munthu uyu zimene akupangazi chifukwa tino aliwumizana ndi Mulungu ineso nthapakanso zimene akupanga chifukwa ndiwumizana nani ndi Mulungu anthu safika amene ikuno amfuya zinzo kuti ayesu aso yapemphera nthawi yonse nakunzira awe ane paibe chimene nyasa waliyo munthu alime kusogolo mazi amauwa ndomwewa omwe timakamba nduthenga omwe mukuzo akale bebe nyasa pa nenga bebe usachoka kusogolo kwa basi I mean ukuchosera mphamvu yonse mwamu ndio usamuchoka wano kakhale basi ba paibe mphamvu ya Mulungu singa amwe mbijani chimene so I mean why anthu amapanga zimenezo so tukutaona kuti amina kufunika nkani amene mwana tena verse 14 koma chakudya chotafuna
chili cha anthu akulu ndi siku amene mwakuchita nazo anazolowetsa zizindikiro zawo kusiyanitsa chabwino ndi choyipa. So anthu akutha kusiyanitsa chabwino ndi choyipa. Mwanjena tikaona bwinobwino pamene dziko lapasabwa ndi ziphunzitso ambiri iwo kakhala kulumikizana ndi Mulungu kumatha kusiyanitsa ichi chabwino ndi chodani choyipa. Chifukwa ukuyenda ndi ndani? Ndi Yesu. Ukuyenda ndi Mulungu. Sukudalira ena akakuuza apa zikutini apa zikutini. Tikamona so ngakhale pamajaso ano tena Ahebrew chapter 8 verse 11 aliya. Ahebrew chapter 8 verse 11 aliya. verse 11. Yeah. Ana kuti ndipo sadzaphunzitsa yense mfunzayi ndi yense m'bale wake ndi kuti zindikira Ambuye pakuti onse adzandidziwa ine kuyambira wamng'ono kufikira wamkulu. So apasawo kamba zote saphunzitsana koma kamba nkhani imene akuti kumudziwa Mulungu. Nkhani imene yoyo kuti Mulungu ndotani nkhani imene ikubwera pamene tikwaji pamajaso pano timaona chipangano chakale Mose amene amakumauzana ana Israeli zochita. Apaja Mulungu atafuna kuuza nawo iwo anakana. Right? Anakana Mose akwere Mulungu akamkhoza zinthu zake. Ndipo ngati Yesu ufuna pangano liti limene Mulungu afuna Mulungu atafuna kuuza chinthu chatsopano ngatafuna ativumbuse naye afuna aziuza iyeyo direct kwa ifeyo. Chimene Mulungu afuna chitime. Manje tena akawo kamba za ubale wokhwima. Onera uno ngati nthawi imene unachita matenda akorona amwe naima Kristo bwere. Dziko likutha inde ndi 666 ija amene andira katemerayo basapo Mulungu amuzikuzoro zuchira udabwisa mani chindi chikumusezukisa na chamwe zinthu zokhuza nthende zina ma solutions zake mwina saka khabe mono una chiphunzimene chibwera kuona apa patu pangwesa kuti zimantha zokhazoka. Right? So ukakhala no uli mwa Yesu Kristo sizika mabwera sumakhangalika khanda kunango mphepo yabwera Yesu ulikungu. Hayi umayima njipa nyani pachionadi andi izinzi zimene ziliso zona so zani ni tati ndipite no 1 Petro 1 Petro chapter 1 verse 10 ndi 11 tone mpasani yaunini 1 Petro 1 verse 10 aliyo 1 Petro 1 verse 10 aona kuti kunena za chipulumutso ichi anafunafuna nasankhidwa aneneri pakunena za chisomo chikudzerani. So aneneri ngakhale ama nenelera Mulungu amatha kuyankha ndi mneneri kudzera masomphenya kapena mukulota. Tiona verse yake masomphenya ndi chani ndi kulota. Mulungu amatha kuyankha ndi now ndo unaona mwana kandi akaona chinthu chija Mulungu ayankha ara amapita sunduka unaso chani malemba. Tikona Daniel amato padosa masiku 2 Daniel. Tikona Daniel chapter 9 ni anamboerenga buku la jani yale Yeremia. So anenera ntotino asana kaya nini ni anda ndi Christus. Nukuya donazele so anene alamaka werenga so yani mamu nokafugwa kuti zuti bwanji. Nukuya donazele na mafuna kuone pa nukuya ndi chapter 13 nina magamba za nene mungama phande alini nina evidence nina okay let me see what you want to say. Okay, mafuna no au dream vision. Okay, nime chapter 12 verse 6 area 12 verse 6 verse 6 ndipo anajamba tsono mawana pakhaneneri pakati pa inu ine Yehova ndidzazindikitsa kwa iye masomphenya ndinena naye mukulota. So Mulungu amatha kuyankha nafe kudzera mukulota kene menya masomphenya sena yake kuti yani kulota kumachitika utakuona munthu umazindikira umalota ukatani ukazuke pamene masomphenya amachitika uli yani uli m'maso anizika amachitika masomphenya umaona ngati zinthu zikutani zikuchitika live umazazindikira kuti no naye masomphenya akati mozi ngati Petro akusira kundende nkhayijani atapemphere atanaduka mundende atipaka kumapanja nengera nomuzati zipita atamona ngati ndiyani masomphenya tikayenga mulungu kumachitika. So tona nawo
tikamakamba za masomphenya yeri ndi kuona nimene Mulungu amakana amalokozera. So neneri tingamuze bwana Deuteronomy chapter 18 verse 18. Deuteronomy chapter 18 verse 18. Deuteronomy 18 verse 18. Ndizaukitsira neneri wa pakati pa abale awo onga iwe, ndipo ndizampasa mawu anga m'kamwa mwake, ndipo adzanena nawo zonse ndi muuzazi. So neneri wayankhula amakhala ngati mouthpiece, akayankhula amakhala nakonkhula zimene Mulungu atani. Verse 20. Ngati tikawerenga machitidwe Agabasi anamuza Paulo ukapita ku Yerusalemu akatani akakumanga Agabasi anamuza dani koma Paulo anafuna kuti apite kuti ku Yerusalemu. So anachenjezera samafunika apite ku Yerusalemu. Tuza amene zinachitika amene. So aneneri Mulungu amayika chimene iye akufuna kuti akatani akawulire mtiyembeza ndani. Koma neneri wakuchita modziuza ndi kunena mawu m'dzina langa, ameneyo sindinamulamulira anene kapena kunena dzina la milungu ina, neneri ameneyo afe. Okay, uko ndi bana jakali. Mano ukwana amene pakuti neneri akachita mota modziuza. Amene akondera icho so 99.9% ya neneri alipo pano. Pano kudziuza ndi amene sinasewera. I remember when I took up a TV. Nikaona post wamene mufuna mukhale nazo serious. Inesi ngamasowa 10,000. Kana zachoka pakati ngasuka. So you want to okay. One is amazing njalo. One thing ninyama funga kwa milioni ya Kristo. Bali mphaso zivele kwa hamina milioni ayi Mzimu. Right? So nene isi munthu ozikuza iya. Right? So pakakhalina kwabuka mazani nini mwaneka amarani amapeta. Right? Then reason verse 22 verse 21. Ndipo mukati mtima mwanu ndizazindikira bwanji mawu amene opasana nena. Verse 22. Neneri akanena dzina la Yehova, koma mawu adawanena sachitika, nisafika ndiwo mawu a Yehova sanawanena. Neneri ananena modzikuza, musamuopa iye. So amene akanena zinthu muzosala sachitika, amene musamutani musamuope Yesu. So panopo ukateno mana ko anene amako sizinachitika amene osayiuza iye. Bible ito anena makono amene akunena chinthu pano zimaonera sizikutani sizichitika ati tisaweruza nthawi ino. Bible ati usamutani usamuopa amene sinene wandani wa Mulungu. And ma prophecies ndamabumba. Eno kwa chama 2020 akuti 2019 crossover ndaona 2020 nayo nzakata ayiro kwambiri na yanya 2020 covid anasunguzina hiyo chaka yoipa kwambiri. So iwanda no kuti munthu uyu Mulungu anamuyankhula ukati manozo yonje nisarani usaweruze. Koma ngakhale zili chonje Yesu Kristo anatitenjeza kana kuzabwera nenora onye marere tofauti sajile weyenga azabwera muzina langa azakhala nenora onyenga. Koma nafuna kuti kumene anthambi kuzaka koma tikuona no mapita nthanza azakhala pasaya ya unenile. Then nafuna kuwerenge 1 chapter 5. 1 chapter 5 verse 20. So 1 Thessalonians chapter 5 verse 20. 1 Thessalonians 5 verse 20. Yeah. Akuna kuti musanyoze manenero. So tisanyoze manenere. Manjirena tisakhala ntwana kunyoza mphaso yonini. Faka nawa enafika yano kungote prophet basi namanya basi minyo out. Yeah, no vanenega. Tisafika extreme swanga minyo ndawo lija mpawa. Yesani zonse sunga ndi chokomata. So ati yese jana Zonse. Tiyesa bwanji. Mzazi wayo ndi yani chipize baso za. So kuona mundu yo kumaona mphaso yake zochita kutani simphani nene uyu ngati anyways kana nkhani ya nene nkulu jama kona ndi mwana kwako nkulu akuchita ona mphaso zake zona nzole
azimayi uchechoria ni mwana amene anandiziwanda upa abayo discernment ndi palibire pamene ndipo mphaso yachidziwitso, right? So adatione yani mphaso za munthuyo, right? So mphaso zake kuti ndi zotani, aneneri achina Eliya, achina Mose, tingotenga example, achina Elijah, kuti anali anthu otani, moyo wawo amakhala otani, kuti amazikumbukira okha chuma, uthenga unali otani, unali chipulumutso kapena unali unakuno yaye padzuka pasi mpokhala tili pano mpaka nthawi yamuyaya, uthenga unali otani, right? So tiona uthenga, chipaso cha uthenga, kodi uthenga wake akaupereka anthu ake amene alandira uthenga amakhala moyo otani, right? So muzazimveyo kuzira manyani zipaso zawo, tione uthenga ndi zipaso zake ndi zotani, zikakhale kuzira usemphana ndi mwa munthu zati amene si mneneri wandani wa Mulungu. Okay, tabiriza ndani verse 20, tiringa verse 22 mwezi kuti mupewe maonekedwe onse achoipa. So maonekedwe onse achoipa Tapewe basi ukwera mwenyewe. So ngalai maonekedwe nayo azoipa titani tipewe, right? Mwana bona bantu samapewa nini ndozozika musankwepo kantu yanjani. So nzonera kuti tonoba I don't know a Christian mphaso yachidziwitso anaita andibe mmene mneneri yamapangida treat zosiyana mmene Bible inalembera, right? Tamalizana ndi pa Deuteronomy chapter 13 verse 1 mafika verse 1. So kuti munthu apese kwambiri za ulaliku Afrika werenge ulaliki nawo zimene yeah imene tinafoto kwambiri za mphaso ya nabe ifanya kumabata mangu ndino mphaso ni pakati be pa 10 ndio mfeni persona dem apa pakati pa inu mneneri kapena okota maloto nakupasa ni chizindikiro kapena chozizwa, ndipo chizindikiro kapena chozizwa ananena si chifika ndi kuti titsate milungu ina imene simunaidziwa ndi kuitumikira, musamamvera mawu a mneneri. So nini wabwera kuona zimene Mulungu amene akuza ndi muzipembedza zichita kusiyana amene msadana mabere ngati pana choka sobusa ena yake adamazozana kuchita zonsezo mwana zozo munthu ati nzima yavule china chilichonse ambe kuzoza Mulungu mpaka umapazi nsimamboso chimozimozo. What is the Bible zilipatima and banali one person franchise man one ndi amazichanini lochuka anali ndi chibwezi ndi mamuna nzake, unaona. So izi sikamuzi banali kuli nasa mfuruzana amwe anakumana ndi munthu amadwale ndi amafuna ya muthandisi ndana anapita kwa apofeli ndozimambe amuzala kuti iyi ndiziwanda kuti zithe tigonana na munthu amuna akagona ndiyani ikumuzala abazanda zabafu ubwereso nekuja anafika kuti mabalika. So chinthu chimene chimachika chitenda anthu anachosa mzimu wa discernment na mzimu wozindikira zichifana kuno anda apofeli chimene anena ndimene anena ndani. So olo munthu lera kano mbiri yake yonyasa yaulika walo akuze futhi pema onendeso ora onyasa anthu amapanga be different fatno munthu uja chine sanga achite kaya wala bisa Mulungu atani wavumeleza anthu amaganiza choncho koma si choncho yeye si choncho yeye tikaona mulimo ndani David anakumana ndi Nathan anamuzala ndifana mangi nyumba na Yehova Nathan anamuzala zonse zimene wakonza mtima wako mzomba mabita kina akakupita mayo vanabera pandati kwa Nathan umuze David ndi samanga nyibanga ini mwazambiri pa kujani kuma mwana yake ndi amene azalana azalana mwana. So nini anthu wala nini ndi munthu ndipo ukakhala munthu sizotino ineyo ningopereka chisanzo chine ukukhala nini ndi mamuna makoza ka chips ndi mbadades wakuza ndi mukoza chips mbadades mesa ine mukoza ifanire munthu kapena mwameta sisirano lawo ndi kunobino ndi kumasunga kafu ndi no Mulungu akuza ndi tizimeta kusunga kafu bandi pesa ine. So chine si chimene munthu amene akuti ndi mmene akupanga kuti
chinesecho nditino chilakili yonse akupangani nditito kamu ngati Nathani amacheza ndi Davide ngati zake Abrahamu ndi pale Abrahamu Mulungu waidalisa koma amene sanali mawandani adabwerera pamene unaonzera so panopa anthu amapanga like that discernment ndikuandika pafuzi kwa nini kuti amwe pa ntchito ziwiri zimene timanga bwanji nditino ali pa pressure kuti apase chiyankho anthu awa sopano ichokera pa Mulungu so anthu ena discernment imakhala tino ajana alibe mwana nkhani yeku imene nafuna ine ndino mphaso zonsezi pamodzi ndi mphaso za opposition nini ndi zina zonsezi ndiyendera anthu akakhwime pa chiziviso yandani cha Yesu Khristu nikuona ndi kudabwa kuti uthenga umene kulalikira kwambiri so chiziviso yandani cha Yesu Khristu ndi uthenga ona uno apapa basi muboleza muchita bwino basi nkhani yake nditi yokhale basi sande ina ile nkhani yokhale muchita bwino mufuna banja mbayati kodi zimenezo ziti mangira mu chiphunzitso ndi chikhulupiriro cha Yesu Khristu uthenga umene ulalikira wabwino wapanopa ndi umene Yesu anali kuchita utani kusiyana ndiye mara batino anenera amene wawa ndi utani ningo pasa chisanso ku America kuli busa na mali busa amene a Bishop TD said wano panachitika zezona ndo mana ngati scandal imene anachulidwa ngati FBI ikuwafufuza ngati yo ndi anthu ena apanga nazo zakhabe na mtu apeza kaje mkazi bezi wano khandi na nkhani sinasindikizike wano ku America atapita ku church sale yake zinachitika zotano half ya anthu sinaonekera mwanje ena anthu ali ndi phasi yanyana nejiziwiso kuna kuno munthu amene ali mkristo safunika azipangida associated ndi zinthu zorani zonyasa kapena kuti FBI azimukokakoka pa nkhani yoyipa ngati imeneyi wano malayi kunoko bwanji ya God mafia titaonera tuno busa uyu wapanga zinthu zotani zobalika koma chicho ke bulijani komanso chimodzi umachita kubwera so zikuchitika njani yetu so umandeba kuti no kuti akhristu awano bandiona ndipene malinga mawa Yesu matete ndifama kama mapita zakhala anene otani onyinga machifukwa imeneyo ndisadene ndi mphaso yanu yaonini Paulo akubuza chino muyese zonse mupe maonekedwe otani oyipa ndikusatira zonse zayani zabwino so apo pamene ndikathire presentation yathu ya phaso ya uzi